Un jour, un hippocampe a trouvé des peintures et les coquillages scintillant sous la baie. Il a peint des tourbillons de fleurs roses et vertes, la plus belle vue que l'âme ait jamais vue. Tous les poissons à terre de surprise, les couleurs dansaient devant ses yeux. Le crabe a apporté des coquillages, le calmar en a apporté deux. Nous voulons tous de la peinture à vermeil. L'hippocampe sourit, faisons le conflait. Désormais les coquillages arc-en-ciel sont partout. L'art de l'océan commence à être compris. L'ours s'est réveillé et s'est beaucoup étiré. Mais quelque chose en moi était complètement étrange. Il regarda autour de lui et fixa. Ses chaussures ont disparu, quelle horreur! Il est sorti sur la pointe des pieds, sur ses jambes velues. La route était froide et nous avons été accueillis par des pierres. Il a trouvé ses bottes sous un arbre, là où les lapins jouaient ensemble. Il les mit dans sa barde. Ensuite je les ai attachés avec des carrés de feuilles. Il jure qu'il ne perdra plus jamais ses chaussures. L'ours un peu grognon se frotta les yeux. Le soleil brillait mais son cœur était anxieux. Où sont mes potes, mes belles chaussures marron? Sans elles, comment faire ma promenade du matin? Il chercha sous le lit, derrière le fauteuil, mais rien, pas une trace, juste un vieux chevreuil. Il demanda aux oiseaux, aux écureuils malins, personne n'avait vu ses souliers du matin. Il sortit de sa tanière, le nez en l'air, marchant doucement avec un cœur comme soufflet. Le feuille craquait sous ses panneaux, ces deux petits lapins avec ses bottes jouaient. Ils sautaient et riaient, les prenant pour des jouets, leur souris, ses yeux s'envolaient. Il les remercia, les lapins s'enfuirent. L'ours enfila ses bottes, prêt à courir. Il dansa de joie, un pas puis des puis trois, promettant de ne plus jamais les laisser là. Il dansa de joie, un pas puis des deux puis trois, promettant de ne plus jamais les laisser là. Avec des feuilles vertes, il fit de jolis lacets pour que ses chaussures ne s'envolent jamais. Maintenant l'ours est heureux, ses bottes bien attachées, prêt pour de nouvelles aventures, bien chaussées. Le chat a mélangé du lait et du sucre sucré, et il ajouta du poisson, son don secret. Elle l'a soigneusement enlevé et saupoudré de vermicelle. C'est tout simplement merveilleux. Le congélateur ronronnait, les bols étaient froids. Son sommeil glacial commença à durer. Elle essayait en premier. Ensuite j'ai fait un cornet pour mes amis qui fait la queue. Le chien en avait deux, la souris en avait trois. Oiseau dit laisse-moi encore un peu. La joie de la crème glacée à la vue de tous. Dis-moi pour un lax, c'est dans la banque. Le cochon a trouvé les clés si blanches et je les ai pressées tendrement à pur
vaches se balançaient, les moutons se retournaient. Le coq chanta, immédiatement se joignent au chant. La mélodie était douce et claire, elle s'est propagée dans les champs proches et lointains. Le cochon s'inclina profondément avec une grâce musicale et il sourit largement du nez jusqu'au visage. Le pianiste a trouvé sa place. Le soleil brillait, les fleurs s'épanouissaient, les petits oiseaux gazouillaient un doux murmure. Le vent soufflait doucement, caressant les feuilles et le cochon avec son cœur joyeux continuait sa merveille. Les enfants riaient, les parents souriaient, car cette mélodie enchantait tous les cœurs. Une leçon de joie, d'amitié, de partage, dans chaque note un message, un doux voyage. Le cochon, héros de cette belle histoire, nous a montré que la musique est une gloire. Avec ses amis, il a créé un moment magique, une symphonie de bonheur. Vraiment fantastique, vraiment fantastique. Le chiot bâilla et étira ses pattes. Il portait un pyjama avec de petites griffes. Il marcha doucement sur la pointe des pieds vers le lit et il s'est recroquevillé avec sa tête endormie. J'ai rêvé d'os et de courses libres, de chasser les chats sous un arbre. Le clair de lune brillait sur sa fourrure, il se blottit contre moi sans bouger. Toutes les étoiles brillaient dans le ciel, le chiot soupira d'un air endormi. Il ronflait et rêvait que la nuit passait. Le dragon s'éleva au-dessus de la terre et il comptait les étoiles d'humain prudente. 1, 2, 3 et 4 sont passés. Le ciel nocturne s'est éclairci en réponse. Il comptait les nuages qui flottaient et les planètes brillent d'une clarté cristalline. Sa queue s'enroulait dans un mouvement fluide. Le dragon a compté les étoiles pour les sauver. Il arrive quand les chiffres ont clignoté si fort, jusqu'au matin chasser la nuit. Son comptage a ravi les cieux. Le paresseux s'accrochait lentement à l'arbre. Il a compté les chiffres 1, 2, 3, 4, 5. Mais 4 et 5 étaient très lents. 6, 7, 8 ont commencé à apparaître. 9 et 10 sont tout complétés. Il bâilla et s'étira, puis tomba. Les singes se réjouissaient, tous les oiseaux chantaient.